Magrasyang bengi pu kekatamu ngan. Iyabe tala kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan i ampang di Mr. and Mrs. Danilo Lalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Seni Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nelma Yalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Lianco Macapagal and family, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Ros V. De Leon and family, Lance and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Margarita Rosales and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Mara Clara Fatima R. Pineda and family, Balbina Sakay Donaire and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christian Nirvana Dumandan, Diane, Barbara, Kevin and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Orlando Vitug and family, Ramos Capili and family, Lourdes Carmona and family, Mrs. Rufesina Yumul and family, Elegio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cabronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel and Kathleen Joy Angeles, Mr. and Mrs. John and Lourdes Sadsad and family, Fe Carreon and family, Sally Capili. Makanyan mu naman yabe taring panalangin tamu special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Rayleigh Lopena, Nicasio Lusung and family, Maria Rita Teresita Hinco, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leigh Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuason, Sel, Erwin and Luz Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Ian Lisel Vitug for good health, Edgar and Erna Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Conan Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Neri G. Balingit, Yuan Inigo Emmanuel, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, China Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Herminia Trinidad, Melo and Sarina Briones, Rosnelia Guanlao, Delano Malyari, Maria Angela L. Angeles, Rowena Dingan, Melanie Dingan, Mark Dingan, Daily M. Yambao. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Sena Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Joan Sam Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Herminia Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Hoail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Dimacali, Ferdinand I. de la Cruz, Faustino Ibarra Jr., Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Uichico, Roderick Hodalgo, Aldos P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Madonna Pahita. Yabe tala naman kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan Disyembre, Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03 YNP, Winnie Josephson, Ferdy and Didi Soto Ermitaño, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susan Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Eliza Guevara, Luz de Leon, family of Renato and Gloria de Jesus, Consolacion Castro and family, Bernabe de Jesus family, Martin Joseph Mercado, Maris Mercado Nepomuceno, Julius Nucum, Terry de Jesus Ramos, Dr. Ricardo de Jesus and family, Almario Juan, Pat Mansbridge, Benji Garcia, Raquel Olaya Deirit, Irene Rivera, Peter Mercado, Lourdes 09, Paolo Belo, Pamela Gogna, Jessica Del Rosario, Joanna Versosa, Catherine Oralba. Para karing kapatad tamung miangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Teofilo and Crescencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaise Sampang, Maricrency Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Honorato Fernandez C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marcian and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna, Bernanda and Leonardo Macapagal, Honofre Cambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honda V. Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Sinaido Juan, Ricardo Sr. Veciña Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalung, Maria Vicenta Rivera, Depna, Bernardo, Leonardo Macapagal, Juan Adoracion, Eduardo, Jaime, Maring, Oscar Envilio Mariari, Bienvenido, Eufrasinia and Beatriz Juan Sian, Arturo and Lourdes Santos, Aurora and Remio Sarmiento, Baby Henson and Ben, Herlinda Mamangon, Herminio Carreon, Maria Romero, Rogelio Soto, Marvin Dingan, Raymundo Soto, Miguel Dingan, Fillmore Dingan, Bienvenido Sr. Isabelita Castro Rivera, Purita Y. Resido, Nasenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Maria Gloria O. Pineda, Giancarlo P. Reyes, Lucita Yumul, Bernabe Yumul, Carmelito Altarejos, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. Kausap kong mituntulak, uli sa kayung masaya, e na ko uling panyay. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a pamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, malugud mung pakiramdaman ing panalangin ning balayan mu, ban ikaming sablang mitutula king panyatang ning bugtung a Anak mu, antimong tau kalupa mi, apangaintuliran ming kamtan kaya ing ablas ning bie alang angga, potang datang yang miyuman kambe ning sablang kamalan na. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king dalit da ring sablang dalit. Daramdaman ke ing palsintan ku, lawan yeng daratang, luksu-luksu ya karing bunduk, lundag-lundag ya karing bunduk-bundukan. Ing sinta ku, kalupa ne ning gasela, mengari yang biserung usang lalaki. Lawan yu nung nu ya karin, atyu king gulut ning bakud mi. Babatyo ya kilub karing awang, sisilip ya karing siwang. Kukulait ya ing sinta ku, nganang kukulait kanaku. Mekeni irug, mekeni malagu ku, tara. Lawan mu, ing panaun ning dimla milabas na, linipas ne't meko ing uran. Ding sampaga, lalto na la king labuad, ing panaun ning pamagsaya ra ding ayup, miras na. Ing aus ding batu-batu, mararamdam na king labuad tamu. Ing dutung a higera, lalsut ne higus, at sasalingalngal la banglu ring sampaga ra ding ubas. Menaka keni, o sinta ku, mekeni malagu ku, mekeni. O paloma kung makasale king siwang da ring mangaragul a batu, king aspak da ring batung matarik, pakit me kaku ing lupa mu, paramdam mu kaku ing siwala mu, uling ing siwala mu misna king lambing, at ing lupa mu tutu yang makawili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan ye ing Ginu king lira. Dalitanan ye kambe ning lirang 10 kuwerdas. Parangalan ye king dalit a bayu. Pasidalit kayung masikan, manigtigan kambe ning sablang gelingan yu. Dapot ding sariling balak ning Dios, manatili lang mayap kapilanman, ing kapagnasan ning pusu na magluid kabang-kaba. Nuan ing bansa a ing Dios na yapin ing Ginu, nuan la ring taung pipili na nang maging sarili nang balen. Ing kaladua mi manaya ya king Ginu, ya ing talapaglualu ampon kalasag mi. Kaya ring pusu mi tula ing atutuklas, manalig kami king banal nang lagyu. O Emmanuel, Ari ampong Ukum mi, datang na ka ban iligtas mu kami, Ginung Dios mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ginayak yang maglakbe i Maria, marapal yang minta king metung a balen king bulubundukin ning Judea, karas na king balen nang Zacarias, pigaya ne i Isabel. Kabud dimdam nang Isabel ing pamamuge nang Maria, linuksu ya ing pungul kilub ning atyan na, at i Isabel kinatmu ya king Banal a Espiritu, at gingkas na king masikan a siwala, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya ing bunga ning atyan mu. Makananu kung pangaintuliran king ima, ing ima ning Ginu ku, datang ya at dumalo kanaku. Pablasang kabud miras karing balugbug ku ing pamamuge mu, linuksu ya king tula ing pungul kening sepupunan ku. Nuan ka, ikang sinalpantaya king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Iti ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Ating metung a ima, asneng kaburing magpari ing anak na. Anya pin ing gewa na ning ima, dela ne ining 9 years old nang anak kareng miyayaliwang matuang pisamban. At tiru ne mu nung nanu ing atyu keng pisamban. Deng tiru na stained glass window la. Anung nukarin balang window, metung yang santo. O, ina i San Lucas ngana, metung ya kareng ebanghelista. Kaybat tutuking stained glass, o yan i San Lorenzo Ruiz ngana. Metung yang katekista yan ngana. Libutan do reng mapilan a pisamban, matua lang pisamban, stained glass la pu. Kayuli da, kitdan de ining anak a lalaki nung nanu la reng santo. At pekibat na ning anak keng kayang kainosensyan, deng santo ngana balamu awang lang salamin ngana. Anung nukarin kapamilatan da, tataglus ing sala. Masanting la, masigla la, masigla la kule reng santo ngana. At atin mung ating salang lulwal kapamilatan da. Masanting ya kapangasabi king English, "A saint is something the light shines through beautifully." Makanyan la reng santo. Babie lang sigla, babie lang tula, babie lang masanting o sintingan. Brightness. Ing ebanghelyung binasa tamu ngeni, ing pamamisita ning Birhen Maria kang pisan nang Isabel. Ating atlung bage sasabian na ning ebanghelyu, Balamu tips la nung makananu maging santu. Ing pekasuma da, para maging santu ka, dapat masaya ka bie. Uling e ka pwedeng mamie sala at saya kareng aliwa nung e ka masaya bie. Ing mumuna, i Maria, ampo pa ing pinsan nang Isabel, parehu lang mabuktut, parehu dang ikit ing pamamisita na ning Apung Ginu karela, at ing grasyang binie na ning Dios karela, mikayanak la. At keng pamamisita nang Maria king bale nang Isabel, migmasusi la, meg-celebrate la, megsaya la. Sasabian na ning Ebanghelyo, mga mapilan yang bulan i Maria karin. Siguru mipagkwentu la, masaya la. Abe la sigurung maglutu. Abe la naman mamangan. E na sasabian ning Ebanghelyo nung tiki ne ning Birhen Maria i San Jose. Pero ketang bale da ri Zacarias at Isabel, migdatun ya karin i Maria. Megsaya la karin. Miyabe la karin. Mipamulala la karin king grasyang tinggap da king bie da ibat king Dios. O nung makananung manigobra ya ing Dios king kapamilatan na ning bie da. O ita siguru ing ipag-share da. Pero keng pamiyabe da, masaya la, at neng masaya ka atin kang kayabe, itang bonding yu, titibe. Matua i Isabel, anak ya i Birhen Maria, pero megmasusi la at pegmulalan da ing blessings ning Apung Ginu karela. Itang blessing a ita a panibatan ning tula da yang mibuklud karela. Siguru mipagmarites la naman, pero masaya la mipagmarites. O itang mibuklud karela. Ing tula na ning metung a santu, ali ya pamagdili-diling magsaya, nune pane yang ating kayabe. Pwede tamung aranasan itang bie santu a ita, e mu neng Pasku, pero neng agnan-agnan tamung mamangan o kaya mangadi king bale. Nung pwede la pamung ibili reng cellphone kabang atyu king bale, mamangan. Shared joy, shared happiness. Metung yang tanda ning kabanalan. Ing kakadwa, i Elizabeth, petibayan na ing kayausan nang Maria. Kinonfirm nang Elizabeth ing dibinung kayausan na ning Birhen Maria, kayausan maging indu ne ning Mesias. Petibayan nang Isabel ita. King ing pisan na inaus ne ning Apung Ginu maging indu ning Ginu tamung Jesucristo. Pepatibayan na, in-affirm na. Asnang kasuelu neng ing gagawan mu, I appreciate da deng aliwa, ne? Aliwa mu itang mali ararapat mu, nune itang masanting a gagawan mu, neng akakit da reng aliwa, makabie kumpiyansa. Balamu reng anak a estudyante, i-appreciate mu la mung kasanting na ning kekang ribbon. pati nga pu ne kanitang dagul-dagul a salu mapagmaragul. I-affirm mu keng karelang partisipasyun kareng contest, keng pialung da keng basketball, kareng karelang assignments. Patse ikit na ning teacher, masanting la gagawan, lakwas lang mikakagana. Ugaling santu ita. At i Elizabeth, pepatibayan na ing kayausan na ning Birhen Maria, at ita, minye sikanan lub king Birhen Maria. Ing akuan na, kaulan na, ing responsibilidad paragul metung a anak, anak na ning Apung Ginu. Kakatlu, ing grasya na ning kasalpantayanan. Nganang Isabel kang Maria, mapalad ka, uling sinalpantaya ka king ing amanu na ning Ginu keka patupad. Ikit nang Elizabeth ita, ing kasalpantayanan ning Birhen Maria. Meniwala ya, wa mengutang ya, wa mebigla ya, wa e na balu ing gawan na inyang damdaman na ing anghel. Pero tinggap na, alipan na ku ning Ginu, marapat kanaku ing gingkas mung amanu. Peniwalan na king ing amanu na ning Ginu, kapamilatan na ning anghel, mapalyari. Itang kasalpantayanan na ita, itang kapanwalan na ita, king ing pangaku ning Dios, ing amanu na ning Dios, ing bie na ning Dios, tuparan ne kang Maria. Itang makanyan a kasalpantayanan, kasalpantayanan ne ning metung a santu. Babie saya king metung a maniwala. Anya ipanalangin tamu kaniting misa, ing e tamu kakalingwan magmasusi, mag-celebrate, kayabe la reng aliwa, kayabe la reng malugud keng bie tamu. E tamu magdili-diling mag-celebrate. E kayu pu magdili-diling miminum. Agyang pang ing kainuman yu, danum ya mu ing inuman na, mag-enjoy kayung kayabe na. E kayu naman mamangani kayung dili. Managkat kayung kayabe. E kayu naman mag-shopping ikayung dili. Manuki kayu. Bang kanita mag-enjoy kayu. The more, the better. Kakadwa, ing Apung Ginu, king balang metung kekatamu, manigobra ya. Kasi ing balang metung kekatamu, atin yang masanting a ugali. Atin yang masanting a gagawan. Pansinan tamu pu ita. Pansinan tamu ita. Ban kanita, itang gagawan a masanting lakas dakal. Ban kanita itang mayap a gagawan na lumalam, laganap. At kakatlu, ngana king amanung English, walk with faith and walk in faith. Biayan taya ing kekatamung sarili, ing kekatamung pamilya at komunidad, king mitmung kasalpantayanan. Palagi kung sasabian kareng taung pilosopo, ampo pa karetang makipag-argue kanaku. It makes sense to believe in God. Uling ing Dios, at itang belief a ita, yang babie significance, kabaldugan king bie tamu. It makes sense to believe in someone a migit kekatamu. Someone a beyond kekatamu. Itang migit a ita kekatamu, a ausan tamung Apung Ginu, iya ing mantabe keng bie tamu. Maniwala tamu. At sesen itang kapanwalan a ita. a ausan tamung kasalpantayanan. Talakad tamu, idaun tala ring kekatang panalangin. Isabel, miparangalan ya king kapamilatan ning pamandalo ning Indu ning Ginu na. I Maria Bisayang makirake king tula na, ilapit tala ring panalangin tamu king Ibpa, pakamal kareting mepiling maging nuan a babai. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing banal a kapulungan maging masigasig ya king pamagpaliganap king mayap a balita ning kaligtasan karing sablang tau, lalung-lalu na reting atyu karing malaut ampong makasuluk a lugal. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding pamuntuk ning gubyernu, pakit lang makasubaling masabal karing pakakalulu, alang pibale-bale, ampo karing alang akarapat king bie, king kapamilatan ding programang pagkabie ampong kasuyuan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding familia ampong komunidad, malikid lang utang a lub, uling ding bendisyun a tinggap da, at idake ra iti karing mangailangan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban kawangis nang Nuan a Maria, antimong komunidad ampong sikakatau, pagpilitan tamung dumalo, lumingap ampong sumuyu karing kapatad tamung mangailangan material ampong espiritual a saup, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding meangu na bie, tamasan da ing tula ning pamikiagum king Dios, king karian na ning banua, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, pahayag mu ing pangayatyu ampon pamanantabe busal mi, king ganaka ampon pamamie rang saup ding kapatad mi. Asundu mi ya sanang papasyag ing lugud mu king kapamilatan ning pamisane mi king metung a bie makarikil king kasuyuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, malugud mu la sanang tanggapan deting yayain ning balayan mu, ampat king pakalulu mu, birian mu lang pigkalub kaya reting mismung darau na, at papalyarian mu la sanang mialilan ngeni karing misteryu a makakabus kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a Talapaminyag, ban ibulalag ne ampon ipakilala ne karing tau. King e munanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan ming pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na, ban keta king panyatang na, dasnan na kaming maingat ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangatmu lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan at ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, at ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing kayarian mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi nune ing pansinan mu, ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, iting pamakiabe ming ginanap karing banal a misteryu mu, magsilbi ya sanang kalasag kapilan man para king balayan mu, ban king pangapailalam ming mitmung lugud king kamalan mu, pangaintuliran ming kamtan labis-labis ing kapaldanan king kaladua ampon katawan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Bukas pung abak, alas 4, datang ing obispo para bendisyunan no reng kekatamung luklukan ampo pa ing bayung floor. Nung bisa kayu pung simbang pasibayu, welcome kayu, ba kayung maging santo. Ne po. Alas 4 po, datang kayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. We carry Christ in our hearts, in what we do and say. We raise our voices, live the truth for those who've gone astray. Nourished by the Eucharist, we build community. So here we are to pledge our lives to the